Gledajte, ja gotim Vajvaja, stvarno, kaže, normalan je dečko ovako, uživo, ume da slomi, ali dobar, brate, ali ne znam što, čekaj, se istetovirao, ako si stvarno istetovirao, ako je legit je to važno, legit, legit, 100%, bolestan je te, bra. Pa to nije ono ni smešno, jer će za dve godine, 3 i 10 će da skapira, jebote, kakav sam ja retard, Buraz, kakav bre, koja šansa ti drojiš abnormalno mala, pa te, bra, onda je Buraz i topla voda, topla, ono, to ja mogu kažem, ljudi će da budu fazono, brate, koliko dip, ono, ljudi, sunce izlazi na istoku, ali na zapadu zalazi. I sad TikTok edit. No, baka is not cold, cold is baka, te bra. Da istetoviram to, Buraz. Šta misliš ti, pečurka? Ma budala se sama obeleži.